Dobar dan. Ivica Kostelić u Glini, svestrani sportaš i estradni umjetnik, koliko smo sve vidjeli mi. Jeste ponijeli gitaru? Jeste ponijeli gitaru? Niste. Ne. Recite mi, Transat, što to je i kako ste se vi našli u tome? Transat je film dokumentarac o utrci preko Atlantika koja se zove Transat Jacques Vabre, koju sam odjedio u studenom 2021. zajedno sa mojim co-skiperom Calistom Antoinom iz Francuske. I... Kako se uopće našlo to da se vi nađete u toj fregati? Zbog prijateljstva ili zbog toga što vam se to sviđa? To je izazov. To je jedan sportski izazov. A je li? Tako. Ja jako volim more i onda sam poslije skijaške karijere našao vremena i energije da se malo aktivnije bavim sa tim sportom. Taj film uopće nema ga uopće još na internetu, to zbog toga da vi dođete po gradovima i da prezentirate, da, i da u stvari dodat neke stvari koje nisu snimljene, koliko sam ja vidio, koje nisu snimljene, ćete vi objasniti, je li tako? Ne, nije to. Mislim, film je prvenstveno napravljen malo da se promovira to jedrenje u Hrvatskoj općenito, da se ljudi malo možda bolje upoznaju sa tim sportom jer to se u Hrvatskoj baš ne prati i na taj način je zamišljen, zapravo onak malo predstavlja jednu sliku tog oceanskog jedrenja. Kako izgleda vaša jedrilica, to je jedrilica, jel? Da. Vaša jedrilica u odnosu na ostale, ima tu razlika, ima tu bolji, lošiji, brži, spori? Mislite u ovoj floti koja jedrila preko Atlantika? Da. Naravno, ima puno bržih brodova od mojeg, ali moj brod je dobar brod. Hoću reći, nije među najbržima u floti, ali ja sam sretan s njim. A koja je svrha fregate u stvari? Da se nešto promovira ili što? Regata? Da. Ne, regata je natjecanje kao svako drugo sportsko natjecanje. Da. Je li ima još interesantno nešto prije prikazivanja ovoga? Ne znam, mislim, najbolje je da pogledate sami pa ćete vidjeti što će vam biti interesantno. Ja ću pogledat kad vi to stavite na YouTube. Aha, onda dobro, nećete malo pričekati. Šalim se. Dobro, želim vam da vam puno plješću i da objasnite ljudima što ih interesira. Bravo, legendo. Može. Hvala vam lijepo. Hvala vama.